Хайдахтаах нарын, төрөөбүт дойдуга тапталынан туолбут истиҥ иэйиилээх мелодияный. Көрөөччүлэрбит бука сэрэйдэххит буолуо, ким туһунан бүгүн биһиги биэриибитигэр кэпсэтэрбитин. Ол курдук олунньу 23 күнүгэр саха норуотун биир талааннаах мелодиһа, ырыаһыта уонна режиссера Тамара Константиновна Апросимова төрөөбүтэ 80 сыла туолла. Онон дьэ бүгүн биһиэхэ биэриибитигэр ыраахтан, чугастан ыалдьыттар тиийэн кэллилэр, кинилэри кытта билсиэҕиҥ. Тамара Константиновна уола Мэҥэ Хаҥалас Ороссолуодатыттан Иннокентий Константинович Апросимов. Здороволору. Галина Семеновна Попова Саная Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет профессора, Саха Республикатын норуотун үөрэҕириитин үрдүк идэтийбит үөрэхтээһинин култууратын туйгуна, Мэҥэ Хаҥалас Тыыллыма нэһилиэгин уонна Муома улууһун бочуоттаах олохтооҕо. Үтүө күнүнэн. Аркадий Константинович Апросимов, Тамара Константиновна бииргэ төрөөбүт убайа, Шахтерская слава бэлиэ бастакы, иккис, үһүс степеннэрин кавалера. Браво. Степан Иванович Васильев, Саха Өрөспүүбүлүкэтин культуратын үтүөлээх үлэһитэ, биллэр мелодист, Саха Республикатын ырыаны айааччыларын түмсүүтүн биир тумус киһитэ, Муома уонна Кэбээйи улуустарын бочуоттаах олохтооҕо Ирина Николаевна Слепцова, Саха Өрөспүүбүлүкэтин культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Муома оройуонун бочуоттаах олохтооҕо биһиги биэриибитигэр олох күн бүгүн Муоматтан көтөн тиийэн кэллэ. Онон эйиэхэ махтал буоллун, Ирина Николаевна. Эҕэрдэ күннээх Муоматтан. Михаил Михайлович Апросимов Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, драма уонна киинэ артыыһа, Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, Российской Федерации театральнай деятеллэрин сойууһун чилиэнэ, Былатыан Ойуунскай аатынан Саха театрын артыыһа. Здраволорун. Люлия Николаевна Григорьева Саха Республикатын Ытык Сүбэтин бэрэссэдээтэлэ, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Аҕа дойду иннигэр үтүөлэрин иһин орден мэтээл кавалера, Эбээн Бытантай Мэҥэ Хаҥалас Муома улуустарын уонна Саха Республикатын бочуоттаах олохтооҕо. Үтүө күнүнэн! Бүгүн биһи кэпсэтиибит хайаан даҕаны интэриэһинэй буолуо диэн эрэннэрэбин. Онон аан бастаан биллэн турар биһиги Тамара Константиновна хантан хааннаах, кимтэн кииннээх этэй диэн Биллэн турар, биһи көрөөччүлэрбит олус интэриэһиргиир буолуохтаахтар. Тамара Константиновна бииргэ төрөөбүт убайабын. Биһи төрөппүттэрбит боростой холкуостаахтар этэ. Аҕабыт Аппарасимов Константин Ефимович сааһын тухары сылгылаах таһаҕас таһыытыгар үлэлээбитэ. Үксүн кини Ааллаах Үйүҥҥэ обуоска мал тиэйиитигэр сылдьыбыта. Ол сылдьан кэнники оҕус бурдуктаах обуос ыстаабыйа сууллан бурдукка баттатан чуут өлөһө ыспыта, аҥаар хараҕыттан маппыта. Ийэбит простой домохозяйка этэ, оҕолорун көрөрө уонна кыра холкуоска кыра үлэлэргэ үлэлиирэ. Сэттэ оҕоломмуттара маҥнайгы кыыс дояркалаабыта сааһын тухары, иккис кыыспыт Марпа диэн портной үөрэҕэр үөрэнэн сааһын тухары эмиэ портнойдаабыта. Үһүс кыыс учуутал этэ, кини Үөһээ Бүлүү оройуонугар учууталлаабыта. Төрдүс мин Саха государственнай университетын Горнай факультетын бүтэрэн баран направлениенан Алдан Сыыдааҕа баран аҕыс сыл үлэлээбитим. Сыыда хостооһунугар Эмэдьирээккэ уонна проект конструкторскай үлэҕэ. Онтон 23 сыл Южно-Якутскай уольнай комплекс тутулларын саҕана онно кэлэн үлэлээбитин бииргэ төрөөбүттэртэн кэнники кыыс эмиэ дьоҕурдаах соҕус худуор эгэнниир ыллыыр идэлээх Тасыйан кыыс баар этэ ол учуутал үөрэҕин бүтэрэн эмиэ учууталлаабыта онтон аамай кэнники уолбут Евстратий диэн уол ол Балайда эмиэ талааннаах оҕо хоһоон суруйар уонна режиссерынан үлэлээбитэ. Ол кэмҥэ эдэр сааһыгар ыалдьан өлбүтэ. Тамара кыра эрдэҕиттэн элбэх ырыаҕа оонньууга элбэх талааннаах курдук оҕо этэ. Сарына дьон көрдөстөөн куруук ыллыыр сценаттан түспэт бэйэтэ артистка курдук киһи этэ ыраһыйан. Маҥнай мама барыанына кини холкуоһугар совхоһугар үлэлээбитэ, комсомол секретарынан үлэлээбитэ уонна депутат буолбута, салайар үлэҕэ сыһыаннаах быһыылаах этэ. Кини талаана ордук Мама оройуонугар баран үлэлээбититтэн аһыллыбыта биллэр-көстөр режиссер, мелодист ырыаһыт буолан барбыта. Тамара Константиновна уопсайынан бу биһи бары билэрбит курдук бу ырайааччы уонна талааннаах режиссер быһыытынан кини олох эдэр сылдьан бу Момо улууһугар тиийэн онно дьэ кулуупка бу ананан тиийэн үлэлии тиийэн баран оччолорго комсомол бөҕө буоллаҕа дии Люли Николаевна дьэ оччолорго хайдах этэ дии Аны кини хаамай биир кинини партия таба көрбүтэ бу кини общественный үлээччи. Кэм аҥаардас ити культура эрэ тугунан муҥурдаммакка, ара бу комсомол тэрилтэтин сэкирэтээринэн үөдүһүйдьэн, өссө аны Хабаровскайга кэтэхтэн үөрэнэр. Бу үрдээх улахан ноҕуруска буолла. Оны мин оройуоҥҥа комсомол бастакы сэкирэтээринэн үлэлии сылдьаммын кинини кытта бииргэ үлэлээбит. Ол онно дьэ кини киирэн тахсан күлэн-үөрэн, киһини бэйэтигэр тардара, сэргэх баай сирэйдээх харахтаах. Өрүү хотон хаан буолуох курдук сылдьар этэ Тамара. Чэй баай олох киһини бэйэтигэр тардар этэ. Онтон мин аны Тамарабын сүтэрэн кэбистим. Онтон ары мин аны аҕыйах сылынан партия хорудаҕынан аны Муомаҕа тиийэн хааллым. Муомаҕа тиийэммин аны партия райкомун бастакы секретаря буоламмын. Арай тиийбитим Тамара онно театр режиссера, Муома культуратын басы тутан олорор. Дьэ бу уолаттар кыргыттар булан бары бииргэ дьэ сиэттиһэ сылдьаллар эбит. Ону көрөн баран соһуйдум аҕай. Онтон биирдэ Тамараны кэтэһэн көрдүм бэйэбэр киирэ сылдьары дуһуоҕа ду диэн кини партиялаах иһин субординацияны билинэр буолан мээнэ көтөн түспэт. Онтон мин ыҥыран ыллым. Хайдьа туох былааннааххытый үлэҕит-хамнаскыт, ыччаттар хайдахтарый, төһө актыыбынайдарый диэн. Ону барытын үчүгэй баата кэпсээн-ипсээн, оҕолорун хайҕаан. Онтон мин ол ыйыппыппын бигэргэтэммин аны кулуупка тиийдим. Бэйэм киэһэ субуотаҕа арай үҥкүүлүү тиийдим. Ону хайдах эрэ бөһүөлэкпит кыра буойун буолан киһи барыта да сылдьыах курдук этэ кулууппутугар. Онно тиийэн бараммын отун бэйэм эмиэ уруккута ырыаһыт комсомол буоламмын били актыыбынайбын эмиэ. Ону Тамараны кытта бииргэ сылдьаммыт күнүн күлэн хайаан ол кэнниттэн эмиэ ыҥыран ыллым. Дьэ Тамара Константиновна актыыбынай үчүгэй эбит диэн. Ото үҥкүүгү парыта мукту. Ото Бони Абба да. Кыыһым олох соһуйан хаалла туута хаҥарбата. Төһө бычыаттаахпыт ычыаттаахпыт диэн буолла. Ай мин онтон ылата субуота аайы кулуупка сылдьар буол. Хата сынньанным аҕай үҥкүүлээтим аҕай ол эппиппит барыта олоххо киирэн. Онтон аны Тамара биир үчүгэй диэн оло бу манна мин куоратка бүтэрдээн второй школаны. Онно хас театр премьетер сылдьар этим. Оннук курдук мин Муомаҕа бараммын эмиэ Тамаралаах туруорбут испэктээкэллэрин хайаан да көрөр этим. Хайаан да сылдьар этим. То, конечно, ону тугу да критикэлээбэппин, иҥин хаҥырбаппын. Бу биһиги оройуоҥҥа ити чааһыгар сүрдээх актыыбынай этим. Юрий Николаевна олус үчүгэйдик кырдьык кэпсээтиҥ. Оччотооҕу бу комсомол кэмигэр кырдьык хаамай оттон киһи ыдьар сирэ кулууп, сэргэхсийэр сирэ. Уонна оччолорго кырдьык даҕаны Муома театра олох биллэн дураһыйан олорор этэ хайдах. Үлэлиирэ хамсыыра дьэ. Ону бу биһиэхэ бу бүгүн Муоматтан кэлбит Ирина Николаевна оччолорго бииргэ үлэлээн билигин бу Эн бэйэн эмиэ салайааччы буолан олорор киһи быһыытынан бу бачча сыллар тухары уже хүрбэттэн тахха үлэлээтиҥ дии. Хайдах этэ Ирина Николаевна? Мин Тамара Константиновналыын ону олох оҕор дэхпиттэн билэбин. Тоҕо диэтэххэ мин бэйэм эмиэ төрдүм Мэҥэ Хаҥалас. Оччолорго орто оскуоланы бүтэрэн баран хайаан да икки сыл ыанньыксыттыыр идэлээх этибит. Онно мин Байкалов сопхуоска ол Чымайка отделениетыгар 2 сыл ыанньыксыттаабытым. Онно туох Байкалов сопхуос босхоломмут комсомольскай секретаря Тамара Константиновна Просимова этэ. Ол да биһиэхэ сылга хаста эмэ кэлэн барар. Үрдээх кутталлаах киһи этэ. Деловой игин баҕайы, но так буоллааны кини көрөр этим бири концерттарга сыаҥкаҕа оонньуурун игин көрөр этим. Уонна хайдара киһи чугаһын толлор, биирдэ кэлбит үһү диэннэрин истэммин наһаа долгуйаммын олох хотоммутун суйбатыбыт эрэ. Ырастаан-ырастаан баран дьэ күүтэн олордубут. Кэлбитэ үрдээх үчүгэй элэккэй ол курдук ону бу киһини кытта мин үйэм сахам тухары бииргэ үлэлиэм диэн өйгө уох. Онтон ол курдук дьэ арахсан үлэ салгыы баран истэммин үөрэнэн бүтэн Муома оройуонугар кийиит буоламмын тиийэн хааллым. Онно тиийбитим Тамара Константиновна режиссердүү сылдьар эбит. Дьэ соһуйан көрөн мин онно үчүгэйдик билбэт буолла мин оҕо буоллаам диэччилэргэ ол иһин улаханнык билбэт ол онтон дьэ бииргэ үлэлээммин билсиһэн уопсайынан 18 сыл устата биир дьиэҕэ биир кулуупка үлэлээн кэлбиппит. Манна мин оттон хаама-хаама ити холобур күөн туттар холобур ылар киһим Тамара Константиновна, учууталым. Кини олоххо, олоҕу да көрүүтэ, үлэҕэ да сыһыана уонна бу хайдахтаах курдук үлэни таптыырга, бэриниилээх буоларга киниттэн үөрэммит. Эппиэтинэстээх. Туох да уһуннук уһун репетициялар буолаллар этэ. Хаама эрдэлээтэхпитинэ түүн 12-гэ бииргэ диэбит тиийэбит. Оннук үлэлиир этэ. Эти оҕолорун Муомаҕа тиийэригэр кини ити уолун батыһыннарбытынан Таняны ыарахан сылдьан тиийбит. Ону санаабыттар бу иһигэр оҕолоох, таһыгар оҕолоох хайдах кыайан үлэлиирэ дуу диэн. Дьэ культураҕа батта уонна. Дьэ көрдөрдө, Муома киһитин барытын туруорда. Оннуттан ол кини ити үлэлээн аҕыйах сыл иһигэр үрдэх ситиһин ситиспитэ. Ол курдук бүтүн Союзка икки төгүллээх Союз лауреаттара буолбуппут. Ол курдук аан бастаан Дьокуускайга кэлэн бастаан народ, народ театрдарын көрүүгэ Петропавловскай Камчаткаҕа баран онно лауреат буолабыт. Аны ол кэнниттэн Москва куоракка тиийэн. Бу икки төгүллээх Союз лауреата буолуу диэн үрдээх ситиһии дии. Кини оҕону кытта оҕо, кырдьаҕаһы кытта кырдьаҕас. Уонна оттон Муомаҕа оттон наһаа акцияммыт суох гынан бара син биир хотугу акцент баар буолла. Ону кытта эмиэ үлэлээн. Туох да үһүҥкэннээхэй улахан спектакльлэри туруорбута. Ол курдук туох бар эти классическай эмнилары саха драматурдарын киэрин бартын туруортаабыта. Холобура Ньургун Боотуруча бу спектакль быһыытынан тоһими тойуктаах буолла. Олоҥхо быһыытынан туруорбута. Ону мин бастаан оттон киниэхэ ол культура дьиэтигэр методиһынан үлэлии тиийбитим. Ол тиийээппин кытта тутан ылан оттон эдэр этибин буолаччыларга. Кини үлэлиир кэмнэригэр ити Ньургун Боотурга Туйармык уону оонньообут дьоллоохпун уонна Иван Алексеев Суоһалдьыйа Толбоннооҕун наһаа уһуннук отуттан таххата толорбут. Үрдээх үчүгэйдик үлэлээбиппит кини режиссура бары ньымаларын көрдөрөн уонна бииргэ үлэлээбит дьонуттан киһи саамай бэлиэтиэҕи баҕарыллар кини художнига. Чурапчыттан төрүттээх Григорий Григорьевич Иванов диэн уол кини художественный училищены бүтэрэн баран практикатыгар наар туохха саха театрыгар үлэлээбит эбит. Ол иһин олус билиилээх, талааннаах уол этэ. Кэнники Тамара Константиновна олохтон барбытын кэннэ мин эмиэ Халгыл Григорийдыын үлээбиппит. Бу киһи олох иккиэн бэйэ-бэйэлэрин ситэрсэн биэрэллэр этэ. Туох биһиги спектакльлэрбит декорациялара Саха театрын спектакльлэрин декорациятыттан итэҕэһэ суох буолар. Оннук истэр этибит олох Григорий Иванов диэн олох талааннаах Олох художник бар диэн. Наһаа үчүгэй уол. Олох тапсан үлэлээбиппит. Аны буолла кини аҥардас режиссер эрэ буолбатах. Сүрдээх имигэс оҕо эрдэҕинэ гимнастика эҥин эбитэ үһү. Онон буоллаҕына бу үҥкүүгэ кытта ороһор. Үҥкүүгэ холобура Анна туох Анна Федорова, Анна Митрофановна диэн кини олох эдэр кыысчаан эмиэ тиэн тэҥҥэ тиийдэхтэрэ дии. Ол кыыһы бу үҥкүү сюжеттаах буолуохтаах, кини образтаах буолуохтаах диэн киниэхэ киллэрэн этэн ол үҥкүүтүн кини оннук кытта онно кытта орооһорор дии. Онтон буоллаҕына ырыаһыттар бу уолаттар дьэ бары ким биһи Сергей Мулло, Андрей Старков, Афанасий Никулин бары биир класс үөрэнээччилэрэ. Оскуоланы бүтэрэн бараннар оскуолаттан ылата вокальный инструментальный ансамбль бөҕө. Олору кытта дьаһайар кини барыларын. Степан Иванович кэмҥэ олох кырдьык эмиэ бу мелодистар, Муома мелодистара диэн олох просто нирген олорор этэ дии, олох истэр этибит. 11 сыллаахха үөрэхпин бүтэрэн Муома кыһын кэргэн ылан күтүөп буолан тиийбитим Муомаҕа. Онно тиэн бу оройуоннааҕы культура дьиэтигэр баяниһынан үлээ киирэн сразу тиийээппин кытта сайын быһыылаах. Сайын үлээ таһаарбыттар уже бу Иралаа кытта от оттоон, агит бригада диэн от оттоон, кэнсиэттээн аан маҥнай онно билсэн үлэбин онтон саҕалаабыт. Онтон булан дьэ күһүн сентябрь бүтүүтэ кулууппутугар кэллибит, онно дьэ Тамара Константиновна октябрь диэки көрсүбүтүм. Дьэ уже мин иһиттэҕим дии кэлэн баран манна бу Муома театра, аатырбыт театр режиссера маннык Тамара Константиновна Просимова баар диэн онно маҥнай билсэн. Онто кини ырыатын били Суола кыыһа диэн ырыатын студенныы ийэ сылдьан эрдэттэн истэр, оонньообут буоллаҕым дии. Онно кэлэммин дьэ бу ырыа ааптара маннык эбит диэн көрсөн, билсэн, үчүгэй баайдык көрсөн кэпсэтэн оннук үлэбин саҕалаабытым. Вот онтон дьэ кыһын кэнсиэртэр буолан бардылар, онно дьэ сүрдээх үчүгэйдик ыллыыр Таҥара Константиновна били аан маҥнай кини репетиция ырыаларын миэхэ мин оонньооһуммунан ыллаан иһин онно аан маҥнай ырыаларын онно билсибитим. Кэнники ол суола кыһын эрдэттэн билэр. Сүрдээх холобура кимиэхэ да майгыннаабат бэйэтэ суоллаах-иистээх мелодистка буолла дии. Ырыа айааччы. Вот уонна үрдээх үчүгэйдик ыллыыр этэ бэйэтэ. Кыһыҥҥаттан уже ханна эрэ оройуоҥҥа гастролга бардыбыт. Уосанан хас сыл аайы постоянно гастролга сылдьар этибит. Биирдэ ыһык көтүппэт. Аны гастролбут уһуна ый аҥардыы сүүрбэччэ хонук. Муома иһигэр. Тоҕо? Республикаҕа. Муомаҕа вообще баччараах кэлэн баран иккилии үстүү ырыаны биирдэ хабан баран биирдэ көтөн тиийэр Аны буолла били артыыстара бары үлэлээх дьоннор буолла дии. Ону барытын кини тэрилтэ салайааччыларын кытта кэпсэтэн, хайда баар киһини бэйэтин тугар ылыннарар. Тылгар киллэрэр. Дохуоччуйдик кэпсэтэр этэ. Вот онно дьэ хас бөһүөлэг айаны хайыыбыт иккилии хонобут. Биир күн буолна спектакль буолар, иккис күн обязательно концерттаахпыт. Ол концертпытыгар ырыалар уонна сыаҥка бөҕө туруортуур этэ кылгас сүрдээх үчүгэй сыаҥкалар. Онон дьэ алдьархай нэһилиэнньэ үрдээн үөрэн-көтөн астынан атаарааччы биһини. Инньэ гынан иккилии гына ырыаны кириэн баран дьэ дьиэбитигэр тиийэбит. Олох ыалай бэйэтэ театр артыыстарын курдук диэ. Аан Степан Иванович дьэ оччолорго олус үчүгэй мелодистар таххыбыттара. Отонно мин тиийбиппэр Андрей Старков уже ити Муомаҕа саас кэллэ диэн ырыалаах биллэр мелодист. Кини вообще онус кылаастан ырыа суруйбут эбит. Олох эрдэттэн. Уонна Афанасий Никулин эмиэ баар этэ, эмиэ ырыалардаах. Онно тиэн олору кытта билсэн, бииргэ алтыһан, ыллаан туйан, кэнсиэртэргэ кыттан онтон Тэ бу Муома дьонун сэргэтин сөбүлээн буллаабыллыы, айылҕатын сөбүлээн. Арай мин онно эмиэ иккис, биир икки сыл үлэлээн баран эмиэ ырыа айан бардым. Потихоньку. Аны дьэ Тамара... Айылҕата үчүгэй эбэтти. Ону Тамара дьэ хайаан декытаат. Энне хуруйан ис, уонна өссө бэйэҥ эмиэ ыллыаххына, мин онно ыллаабаппын. Вообще ыллаабат мин отучча ааспыт ыллаабат. Бу манна эмиэ оскуола это туохха били студенный сылдьан гитара оонньоон кыратык ыллыыр этим. Онтон сыанаҕа вообще ыллаабаппын. Онтон ол антах диэн ол били концертэргэ ырыаһыттарга оонньоон онтон ырыа айан баран аан маҥнай ол ким хореограф киһи кытта иккиэн дуэттаабыппыт Маша Андреева Андрееваны кытта ханнык ырыаны ыллаабыт ийэҕэ махтал ыллаабыппыт быһыылаах дуэттаабыппыт. Оо диэн ыллыыр эбиккин давай хана оһоҕотоон ыллаа диэн хайаан гастролларга аадьа сылдьан ыллаан ыллаан аны оһоҕотоон ыллааччы буоллулар. Онтон били ырыаларбын айдаан оннук таһааран ыллыыр буоллум. Онтон мин кэннибиттэн аны Сергей ыллыы ырыайан киирэн барда. Инньэ гынаммыт элбэй бары ырыайар Инньэ гынан манна иҥин ити гастролга кэллэхпитинэ дьоннор алдьархай интэриэһиргииллэр бэйэҕит бу муомалар туспа баҕайы суоллаах буочардаах ырыалардаах эбиккит диэн наар билбээбит ырыаларбыт үксүн ыллыы сатыыр этибит. Инньэ гынан Тамара Константиновна биһиэхэ бу ырыа айааччыларга диэххэ дуу, биһи холобура мин лично миэхэ айар үлэбэр сүрдээх улахан олук урбук киһи буолла дии. Күндү доҕоттор ити биһиги биирибит саҕалынтыгар үрдээх үчүгэй номоҕон Туундара диэн ырыаттан саҕалаабыппыт. Оттон билигин Суола кыыһа диэн ырыаны Виталий Очиров толоруутугар истиэҕиҥ. Бу ырыаны Тамара Константиновна Муомаҕа тиийэн иннинэ суруйбута. Сибэккилэх кырдалбары кырдалбары намын ырыа иһиллэр. Хатыҥ чараҥ тулабар тулабар кэтэспиттии иһийэр. Суохтара субурҕай субурҕай, харахтара чаҕылхай чаҕылхай, минньигэстик мичээрэн мичээрэн, солом кыыһа бу иһэр. Туохтан уолан сүрэҕим, сүрэҕим, тиҥиргэччи тэбэҕин. Ахтар күүтэр дьүөгэҕин, дьүөгэҕин, көрсүһэр үөрэҕин. Суохтара субурҕай, субурҕай, харахтара чаҕылхай, чаҕылхай. Минньигэстик мичээрэн, мичээрэн, солом кыра бу иһэр. Сибэккилэх кырдалбар, кырдалбар, намын эрэ иһиллэр. Атын чараҥ тулабар, тулабар, кэтэспиттии иһийэр. Суохтара субурҕай, субурҕай, харахтара чаҕылхай, чаҕылхай. Минньигэстик мичээрэн, мичээрэн, солом кыыһа бу иһэр. Суохтара субурҕай, субурҕай, харахтара чаҕылхай, чаҕылхай. Минньигэстик мичээрэн, мичээрэн, солом кыыһа бу иһэр. Солом кыыһа бу иһэр. Солом кыыһа бу иһэр. Тамара Константиновна бу театрга үлэлиир дьонуттан оҕо бөҕөнү иитэн-үөрэтэн такайан аҕай кэллэҕэ уоннаттан олорго аналлаах эмиэ оттон тэрээһин бөҕөтө буолан уонна ити драм-кружок баар эбит дии. Ол драматическай куруһуокка оҕолору һыртыннаран, онно бу бэйэтэ төрөппүт уолун эмиэ һыртыннаран Иннокентий Константинович ийэҕин кытта бииргэ олох гастролларга сылдьан, араас фестивалларга, Москваҕа тиийэ сылдьан, уонна бу драм-кружокка эмиэ сылдьыбыт эбиккин дии. Үрдээх үчүгэй коллектив буолан һыртаххыт дии, дьэ ол туһунан кэпсээрэ. Отоннук мин оттон уусанан бэйэбин өйдүөхпүттэн театрга сылдьабын. Олох онно театрга арааһа наар онно сылдьабын. Ийэбин батыһабын буолар арааһа дии. Онно русуйабын, онно раһыыбын, онно театр үлэһиттэрэ бу Ирина Николаевна ис суора миигин көрөллөр, аһаталлар, эллэллэр. Чоҕусын театрга улааттым мен. Театр оҕото Онтон нарый улаатан бараммын аһаа ийэм тугар драм куруһугар сылдьыбытым. Онно дьарыктаммытым. Уонна основном тугум буоллана үҥкүү этэ. Бэйэн дьарыгын. Анна Митрофановна Федорова диэн. Ол мин ийэм курдук кэритэ. Киһи ол кини ансамбллаах. Билигин да бар ол. Туундара үөрэтиген. Ол онно дьарыктаммытым. Онно дьарыктанаммын оттон оҕордьаппыттан дьарыктанаммын тэһин элбэх эргэ сырыттым. Оҕордьаппыттан соҕуруу дойдуларга оттон уонна улахан ситиһиим диэн Москваҕа 15 сыллаахха ыччаттар уонна студеннар аан дойдутааҕы фестиваллара кыттыы ылбытым. Онно соҕотох сольнай үҥкүүбүнэн күн көрсүбүтэ диэн үҥкүүнэн. Барса ийэм үтэтэ. Кини ол специально баран киирсэллэргэ кэпсэтэн барса харыы, тирии таҥаһы тиктэрэн барсын бэйэм размер барсын оҥотторон. Уоннаттан ийэм гастролларга элбэхтэ сылдьарда. Оннук элбэхтэ сылдьарда. Оннук буолла. Оннук аха. Степан Иванович кэпсээтэ. Мин буолаттан оскуола үөрэнэн буола. Балтым эмиэ детсадка ыалдьар. Ол иһин буола биһине хааллартыыр ыалларга. Мин буоллаҕына оҕор дьахпытыннар Анна Митрофановна хаалар. Киниэхэ оҕо этим. Балтым буоллаҕына Евдокия Мухнова диэн бара. Тетя мама диэн ааттылар. Даже ааттыыр Онно хаалар сибэ. Онно мин ийэбин кытта кырдьык элбэх сиргэ дьүгүм. Биэрбитэ, оттон эйиэхэ иҥэрбитэ үрдээх элбэх буоллаа дии. Оннук ба. Билигин мин бэйэм культура тиэр уһанабын. Кэргэним эмиэ норуот маастара. Үс оҕолоохпут. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар олоробун. Ийэм тэрээһиннэригэр 25 сыл буолан баран буома барбытым. Кэргэммин кытта киэм барбыппыт. Ол онно дьэ улаханнык махсаным этэ бу. Ирина Николаевнаҕа, Юрий Прокопьевичка, Анна Митрофановна мин бу олох 25 сыл буолан бараммын төттөрү оҕо сааһым дойдутугар муомаа диэн турабын. Олус үчүгэй Лакин Константинович кычык даҕаны бу ийэ буолан туран эйигин такайан бу бэйэтэ хатыырын, билэрин, көрөрүн барытын иҥэрбитэ. Оттон билигин бу эһиги атын өттүнэн имэ арыллан уус быһыытынан арылларгытыгар олук урдаҕа дии. Тамара Константиновна Муомаҕа дьон биллэн турар саамай актыыбынай, комсомол, кэпсэтинньэҥ, үөрүнньэҥ уонна оттон ыалдьытымсах бөҕө буоллаҕа дии. Дьэ, ол туһунан бу олох чугас ыала, дьүөгэтэ Галина Семеновна кэлэн олороҕун дьэ, Галина Семеновна дьэ, оччолорго хайдах олорбуккутуй? Мин бу бастаан Кешук диэн ааттыыбыт оҕобутун аһа. Кешук ити эппит үҥкүүтүн санаан кэллим. Onun үҥкүүлүүрүгэр биһиги көрөн бараммыт дьэ хайҕаатыбыт. Кешук тарбаҕын төбөтө кытта үҥкүүлүүр этэ. Оннук үҥкүү этэ бу. Ол, ол иһин отто баран ол Москваҕа үҥкүүлүүр буоллаҕа дии. Оннук оҕо талаанын оннук арыйан таһаараллар этэ бу биһиги Муомабыт идэлээхтэрэ. Мин учуутал быһыытынан инньэ диибин. Аны бэйэбит тиийбитигэр была 75 сылга тиийбиппит. Биһи тоҕус ыйдаах оҕо көтөҕөммүт. Кэргэммин Алексей Ефимович Попову комсомол райкомун иккис секретарынан анаабыттара. Онно дьэ ол оннук ананаммыт тиийдибит. Ону тиийдэм кыһын этэ дуо, иһилигэр ду туундара туллугун туруоруу буолла. Онно били ымырыкааммыт, ымырыкааммыт хонун мин тиктим. Бөһүөлэк Хелиэнньэ бары иистэнэбит. Бары иистэнэбит, ону үллэрэр миин хайдах булбутун өйдөөппүн гынан баран, бу били Баһылай Омуоһап ымырыкаан буолбут хонун мин тикпитим. Онтуотун бэрэбиэккэлии олох элээрэн-тэлээрэн киирэн таххар. Адьака ыксалынан түргэнник дьаһайан иһэйэн. Ол онно ол мэҥэбитин да билсибэт курдук этибитэ. Онтон улам били ээ дойдурхаһаммыт, улам-улам чугасаһаммыт, олох бэйэ-бэйэбитин хайда эрэ наһаа үчүгэйдик маннык чугасаһан чугасаһан истибит. Онтон аны оҕолорбут оскуолаҕа киирэннэр биир кылааска үөрэннилэр Таня уонна биһи улахан уолбут Саша. Оннук буолла, ону били итигирдик дьэ чугасаһаммыт. Уонна Тамаралыын бу бэйэм хайда эрэ биир хайда эрэ санаалаах иҥин маннык айар ону утуйа сыттахпытына эрийэр ырыа айбыт буолар уһугуннаран ону ыллаан иһитиннэрэр төлөпүөнүнэн хоһоон айбыт буолар аны сценка драма туруорарыгар эмиэ холобура минти кыра балаҕантан иҥин наһай дүбүнэ маннык гыннаха хайдах буолуо иҥин дьон дьону ол түүннэри маннык хуорхаҥҥа хуулана хуулана олорон эрэммит өрдөөр кэпсэтэбит иҥин итигирди хайдаары маннык наһаа чугас үчүгэй сыһыаннаах этибит. Уонна бырааһынньыктарга куруук бииргэ сылдьабыт. Онтон бу оҕолор улаатаннар үөрэнэ барбыттарын кэннэ соҕотох хааллаҕа дии. Ону хоно эҥин кэлэр. Хоно кэллэ биһи дьол бөҕө буолабыт оҕолуун бары бэйэбит. Уонна эдьиий Тамара буоллаҕына кини мин чочутал быһыытынан ыннык сыаналаан көрдөхпүнэ эйгэни тэрийэр этэ. Эйгэни ити этэбин ди бөһүөлэк бүтүннүү иистэнэр, бөһүөлэк бата итиннэ кыһаллар уонна Дьон талаанын наһаа уратытык оһуобайдык арыйар этэ. Олох Мин итинник оонньуур дьоннору атыны ханна даҕаны көрө иликпинэ. Ити онно манна иһин сылдьабын даҕаны да. Олох дьиҥнээх артыыс оҥоттоон таһаарар. Букатын бу дьиэ-уот дьонум буоллаҕа дии. Наһаа махтаналлар дьоннор. Инньэ гынар аны буола сыһыана. Ити сыһыана наһаа үчүгэй. Уонна буола бүтүннүү маннык били ити ол айар эйгэтигэр наһаа элбэх киһини кытыарар. Аны биһиги оскуола оҕолоругар дьэ туора көрүү иҥин буолар. Ону кулуупка аҕалабыт элбэх-элбэх оҕону ити аанынан куоталлар, бу аанынан куоталлар, ону бээрэ диэн баран микрофонун ылан баран хаҥалда да бүттэ оҕолор. Хокко буолан хаалаллар. Олох ураты талааннаах этэ букатын дьаһалайарга, туруорарга, дьону түмэргэ. Аны билиэт билиэт атыылыырга буолла Мария Афанасьевна барахсан аһанан кэллим ити. Көрө олох Тамараҕа да билиэт биэрбэт. Биһиги аха билиэккэ тиксээр эрдэттэн долгуйуу да долгуйуу олох тиксимиэхпитин сөп. Тиксимиэхпитин сөп наһаа долгуйабыт олох ол Мария Афанасьевнаттан дьолох үһүэй харах кэтэһэн хайда эрэ гынан билиэккэ тигистэхпитинэ дьол да дьол. Онтон киирэрбитигэр билиэттээхтэр нэһиилэ дьон быыһынан кыбытта олох уол биэрбэттэр. Нэһиилэ кыбыттан кулуупка иһирдьэ киирэбит. Онтон билиэтэ суохтар манна тураллар олох ыгыччанньаннар. Уонна буоллаҕына кэнники туолбутун кэннэ киирэн кирилиэскэ олороллор. Ол оннук олох бүтүннүү бу театрынан эрэ олорор курдук этибит. Оннук буллаҕа дии олох сэргэхтик. Ити барыта киһи талааныттан таххар. Оннук олус сэргэхтик кыдьык даҕаны истиэххэ даҕаны сөҕүмэрдии бу биһэн таттахха бу биһиги биллиилээх уруйааччыларбыт айымньыларын туруоран ити сыллар тухары Муома театрыгар Ол тухары хайдахтаах курдук бу үгүс киһини элбэх киһини чахчы Галина Семен эппитин курдук төһөлөөх бу нэһилиэнньэни түмэ тардан бу үлэҕэ, айар үлэҕэ уонна барыларын бу интэриэстэрин тардан кырдьык даҕаны олох оччолорго бу билигин биһэтэбит диэн наһаа рейтиннээх, олох үрдүк, олох ирдэбиллээх көрөөччүлэр олох бу талаһан туран сылдьар, былдьаһан турар билиэт атыылаһар театрдарыгар кубултар диэн дьэ кырдьык даҕаны хүҥкэн талаан буолар. Бэйэтэ бу кырдьык театр салайааччытын, культура салайааччытын быһыытынан кини бэйэтин дьаһалынан буоллаҕа дии. Ол бу Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх Апросимовтар аймахтарга артыыстар Баһылай Апросимов уонна бу биһиэхэ бүгүн Михаил Михайлович кэлэн олорор дьэ Михаил Михайлович дьэ бу Тамара Константиновна талаана чахчы даҕаны бу Апросимовтар аймахтарыгар уопсайынан таххара бу араас кыта мин санаабар тунудьуор утума буллаҕа дии. Мин санаабар бу Тамара Просимовна дьонугар баар быһыылаах эп Бу холобура ити аатта талаата дии. Кинилэр сэттэ бииргэ төрөөбүттэр эп. Почти бары талааннаахтар. Мааппа диэн эдьиийдэрэ салайар талааннаах эп диэ. Онтон Зида диэн эдьиийэ хоһоон суруйар учуутал. Аркадий Костюкунович геолог, олох бэйэтэ профсоюз үйэтин тухары Алданга профсоюзка үлэлээбитэ эп диэ. Нуучча эригэр. Халайар Халайар үлэ. Онтон туран дьэ Тамара Костюкунович кэлэр диэ. Кэпсээтилэр баратын, онно кыратык аһарыахха. Онтон Дария Костюкуновна диэн баар, эп диэ. Учуутал эмиэ. Бу кэнэ өскөтө култуура үөрэммитэ буоллар өссө Тамара Костюк баһыйыах харыгнах киһитэ доҕор, эп диэ. Онтон саамы кыралара бырааттара Евстратий диэн эмиэ культура үөрэммитэ. Хабаровскай бүтэр эмиэ культура. Это кылы бары театрга саба түспүт дьоннор. Онтон мин дьонум буоллаҕына арыйатын тоҕо эрэ мин де ол театр суолунан баран хаалбыппын. Мин буоллаҕына бэһэскэ үөрэнэ сылдьаммын арай Тамара кулуупка үлэлиир. Тоҕо эрэ эдэр дьон сүүрэллэр, көтөллөр, туора бэлэмнииллэр. Онтон биирдэ оонньуу буолар үһү диэн буолла. Хуола кулууба быычыкаайыга олоҕунна. Яна оонньуу көрдө Дьонно тэрийбит ээ. Онно Кыройбаан диэн ити Оргуну Уйбаан мелодист аҕата оонньуур сөп диэ. Онно Зыгап Хабырыыс диэн сэрии бэтэрээнэ атаҕа көнтөөс. Так, Егоров Оппуонньа, билигин поэт Константин Суосин, так, уонна өссө ким баар? Уонна онтон кыргыттар ким бааллар. Мин буоллаҕына тоҕо эрэ кинилэри өйдөөн хаалбыппын. Ону дьэ хаһан оонньуу буоларын биһиги кэтээбит сөп диэ. Ону биллэрии тахха да дьэ ону биһиэхэ оҕолорго миэстэ тиксибэт. Тылыгыра кылаа киирэ гына маннык хытынан баран сыык буолар көрөн олорор буоллаҕа дии. Дьону оргуну уйбаан хайтах курдук үчүгэйдик оонньууруйда. Баар онто хеттер мен баар артыыс буолбутум буолла эп диэ. Вот онтон үүнэн-үүнэн онтон дете комсомол буолбута, онтон совхозка секретарь буолбута, онтон культпросвекка үөрэммитэ, онтон ханнара хоту барбыта. Ол бараһадьан ити бу киэсэ аҕатыгар кэргэн таххыбыта үүт-үччү аҕатын курдук бу. Оннук этэ. Хоту дойду тиксии оҕото. Онтон туран олохторо хатаммакка ыһыллан хаалбыттара. Онтон аан бастаан кини Ташкеҥҥа үөрэммитэ, бэт охто. Узбекистаҥҥа. Ол булаҕына биир сыл үөрэнэн баран абааһы көрбүтэ, тиикэтэ бэти уонна омуктар буолла. Онтон кини Хабаровскайга көспүтэ эптиэ. Вот. Бэйэтин чугас соҕус диэ. Вот. Дьонтон ити дьон Муомаҕа тиийэр. Дьэ Муомаҕа тиийэн онно этэгэр олох барыта былааһыл быт курдук кэпсэтэ мин билбэт буолам Муомаҕа хатыа буолбут. Олох Пиэрибэй секретарь Балбаара Андреевна олох бодоругута үһү. А, Петрова. Бу гострога барыгар бу киэсэни кинилэргэ хааллара эрэ. Бу первый секретарь көрбүт оҕотолор бу. Онтон туран Ада гостроллорун кэпсээтилэр. Люля Николаевна подруга дьүөгэтэ эмиэ. Бу мен тос курдук Олох болла. Мин мин оҕолорбун көрдөрөбүн наабар. Онтон туран дьэ миигин ыҥырар наар. Туохха муомаҕа кэл муомаҕа кэл кэлэн күүлэйдээ гиннэ. Мин оччолорго холостуйбут. Ону була диэтэр муомаҕа наһаа үчүгэй кыргыттар бааллар бааны кытар. Онтон ойох олом мириэм, кийиит буолан мириэм диир эти. Тэбин барыахпын баҕарбыт кэлэн баран кыайан барбатаам. Онтон араас биричиинэлэр элбэхтэр буола үлэҕиттэн игин. Аны хайы дьоммор оттуубун игин диибин ээ. Дьонтон ол баҕа санаата кыайан туолбатаҕа. Онтон туран эдьиийим хуох буолан хаалла. Онтон оннук төбөбөр хаалан хаалбыт кини ыҥырбыта мин хайаан даҕаны Муома тыйаатыр диэн испиктээкил туруоруохтаахпын диэн. Дьэ ол дьэ манна куоракка кэлэн бараммын дьэ культураларга этэбин дьэ Адамоваҕа иҥго онно дьэ мин туора причина бар буола мин бараммын Муомаҕа испиктээкил туруоруом диэн буолла. Бэйэм хаатархан испиктээкил суруйбутум хас да испиктээкиллэри ону була артыыс анала диэн баар диэбитим. Онтон биирдэ эрэ звони гынна. Саргы Адамова Бачча чыылаа көтөҕөн да, дьэ үлэҕиттэн көҥүллэт диэн буолар. Оо, дьэ көтөбүн дириэктэргэ киирдим, эттим, маннык маннык кэмҥэ орону 11 хонугу биэрибит диэн. 11 хонукка баран испиктээкили туруо диэн. Онтон барыта үчүгэй буолан көтөн тиийдим, көрүстүлэр, онно олохтоохтор кулууптарын көрдүм, тымныы оҕо эбит ыччыыт. Онно артыыстарын мустула бараларын, онтон көрөн-көрөн бу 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 диэн 11 кэнин талан ыллым уонна испиктээкил турдум. Аны бу дьон күрүс үлэлииллэр буоллаа дии. Эп дии. Ол мунан 5 чаастан кэлэллэр. Дьэ сыыр-мыыр аны бары бииргэ кэлбэттэр. Дьэ олору туруортааммын дьэ киэһэ 12-ге бииргэ үлэлиибин. Аны ол тымныыны тымныыны тымныы. Түннүгүнэн көрөбүн арай дьиэ барыта көстөр туман да суоҕа. О таһырдьа да биэттэ такыра. Үччүү. Аны маамысыйамын нуучча бачыыкатынан барбытым. Олох тоҥо хаалар. Кулуупка киирэн кытта били краскалаан муоста. Борооску курдук халтарыйа дьон. Онно Рида бар. Ону буланда тымныы баа квартира түһэрбиттэр этэ. Ону ыстакаанна уумманды остуолга туран тоҥо аалар. Оннук биһиги клубтарбыт оччолорго оннук буллар. Ирида иккитэ хаста идден кылаас тиийден үчүгэйи тото кына хаапыт онну бис бит. Ол спектакль таккыбыта. Онно кэлэннэр манна Дьокуускайга көрдөрбүттэрэ бу Саха театрыгар эпти. Дьонно көрдөрөн баран миэхэ грамота биэрдилэр уонна икки хаас биэрдилэр. Мактана. Икки хааспын ыламмын дьиэбэр иттим. Ары үргээн көрбүтүм олох кыбыс кытаалаах. Ыксааммын болоско уусыллым. Ону дилдер. Оо, дя. Хорбо ону көрдүм. Оттон ыксааммын бile дьон эппитин истэммин улахан баакка уоргуттум. Онон дьоннук аттаатым. Онно мүнүүтэбин көрөбүн. Тэ биэс мүнүүтэ ойон таһаны үргэн көрөбүн. Оччо эмиэ кистээн ылабын. Тэ оттон иһин үргээтим ээ. Бүтэрэ Аны ол хааспар дьонум сиэбэтилэр, этэ кытаанах бабыт. Икки хааспыт икки ылы бэһэ сиэтим. Холодильниктан хосту. Хосту хосту диэ. Хата диэ. Уһук хааспыт. Остуоруйа буолбут. Остуоруйа буолбут. Оттон Михаил Михайлович ханнык спектакль этэй? Артыыс анала диэн. Эмиэ культура сыһыаннаах бэйэм били бииргэ үөнэ табаарыһым туһун уруйбутум Маары туһунан суруйуон этэ. Оннук кыайан өйүм тиийээхтээбэтэх Артыыс анала диэн ыччака карар. Талааннаах киһи барытыгар талааннаах буолар. Кини этигэр дьаһайар талааннаах, аны режиссердүүр талааннаах, аны ырыаһыт, аны мелодист. Үрдүк олох айылҕа маанылаан бэлэхтээбит киһитэ дии. Айдарыылаах киһи буоллаа дии. Ирина Николаевна дьэ ити спектакль бөөн ити эппитиҥ дии оонньообутум диэн уонна атын спектакльларга дьэ хайдах үлэлээбиккитий? Ити үрдээх элбэх туохха нуучча классикатыгар үһүрдэҕинэ үлэлээбитэ ол курдук Пушкин русалкатын наһаа үчүгэйдик туруорбута. Ол билиҥҥээҥэ да өйдүүллэр дьоннор. Уонна Отеллоны тураран турар Шекспир. Онтон биһиэхэ те бу Усенан Тамара Константиновна арҥаччылыыр көмөлөһөр дьоннордоох этэ. Ол курдук Саха театрын литературнай чааһын сэбиэдиссэйэ саха искусствотын деятелэ Иннокентий Евсентьевич Дмитриев. Бу киһи олор биһиэхэ куратор курдук үлэлиир этэ. Ити Москванан Камчатканан сылдьарбытыгар хүбэ ама биэрэн кэлэн көрөн истэн ол үрдээх улахан тугу оҥорбута уонна дьэ бу атыыланан ханна да ырааппаккыт диэн сүбэ биэрбитэ. Ону химанна хайдара Тамаран толкуйдаабаккын дуу диэбитигэр Тамара хотугулуу атыыллан оҥорон таһарбыта. Уодаһын диэн аттаах. Онно буоллаана ити ис хоһоон арыйатын туох тундара баһылыга Мергун диэн ол туох тундара баайа диэн туох табалаах киһи ол уол буоллаана ол саха кыыһын атыыһытын кыыһын кэргэн ылар гына оҥорон дьон уонна ол трагедия конечно буолар онно мин эмиэ кыыһы оонньоон турабын саха кыыһын Долгуна диэн аатта уонна оттон наһаа үчүгэй талааннаах артыыстардаах ити Бэсчааҥҥа дылы сылдьар Оммоһоптор эмиэ династиянан үлэлииллэр онно оонньууллар ол курдук Василий Романович Осенан наһаа характерный ролларга сүрдэ үчүгэйдик оонньуур артыыстар. Бу Ньургун Баатырга буоллаҕына буор сыһыы олохтооҕо боростуой үлэһит киһи Егор Алексеевич Атласов диэн киһи баарда сүрдээх айылҕаттан талааннаах тойуксут, үрдээх үчүгэй куоластаах киһи этэ. Бу киһи Ньургун Баатыр оонньообута. Бу Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх эмиэ биир дойдулаахпыт, онно Муомаҕа күтүөт буолан олорон ааспыт Алексей Иванович Варламов диэн баар этэ, Нуораҕана. Бу кини онно тиийэн олорон үлэлээн, сүрдээх көстөр дьүһүнүнэн кырасыабай, милицияҕа үлэлии киирбитэ бастаан. Онтон кэнники дьэ кэтэх хаһаайыстыбаланан иҥин сүрдээх сүөһү бөҕөнү ииттэн, бу үрүҥ уолан оонньообута. Мин буолан Туйаарыма Куону, Тамара Константиновна дьэ бэйэтэ мин бастаан ол тойуктуурбун наһаа кыбыстар этим. Олох ааттыы хаттаан, үөрэтэ хаттаан баран, олох баттахтыы да сыһан, дьиэтигэр илдьэн ыккайан олорон, ыккайан олорон чэй иһэрдэ-иһэрдэ, дьэ олох хибиргин ыллаа дии, туохтан кыбыстааҕын дии, ол курдук гынан били. Оччолоргуттан туойар диэн маннык өйдөбүл уонна уопсайынан бу тойу туох диэн олоҥхо диэн өйдөбүл киирэ илик буолла биһи олохпутугар. Уонна бу туох уратыта диэн бу манна Буор сыһыы диэн 10 километрдээх өрүс уҥуоһар, Индигир уҥуор сытар бөһүөлэктээхпит дэриэбинэ. Массовкабыт барыта үҥкүүһүттэрбит онтон кэлэллэр. Олор буолан оччолорго массыына суох. Бары сатыы кэлэллэр. Бу дьоннор ким да айдаарбат. Репетициянан баран түүн 11 кэнниттэн хатыы бараллар. Бу ый сырдыгынан сырдатаннар. Ол курдук кэлэллэр этэ Тамара Константиновна. Бу киһи буоллана аны Егор Алексеевич сүрдээх көрүдьүөс туохтаах киһи этэ. Хайаан да нууччалыы тылы кыбытар идэлээх. Ону дьэрэ билигин Ньургун Баатыр дьоҥҥо бокулоннар диир. Бокулоннар билигин диир. Аха, теперь поклон диир. Ону индиктиэҕин этимэ диир. Онтон билигин аны зрительгэ көрөөччүгэ поклоннаа диир. А теперь публику диир. Биир эбэн биир. Олох оройго охсуллуор диэри ол курдук арааһына иһин биир туохтаах дьон бар буолахтара. бар буолаллар дии. Аха. Ото бу ол ити уодаһын диэн спектакльгэ эмиэ ол туох сахалыы бу хотугулуу таҥастаах. Хотугулуу таҥастаах. Бу яга холобура кини дьиҥнээхтик атыыларын турарбыта бу яганы оонньообута бу Муоса. Мин була кини кэргэнин Эмилияны оонньообутум. Онно тугу Дьимонаны үрдээх үчүгэй кыыс Муома кийиитэ Манна була Мергун уонна Долгуна буолан тураабыта. Онтон оннук буолан бу була батын туаты кини дьэргэ кэргэнэ бу Дьайаани диэн. Барыта бээннигин туохту атты хатаабыт бу кини буолана сахалыы ааттааммыт туохтааммыт дьэргэ диэн ааттаан. Наһаа туох Тамара Константиновна үрдээх айар талааннаах этэ. Кини түүн иһинэн тугу инсценировканы суруйан кэбиһэн сөп олох. Били туга киирдэҕинэ олох айара суруйары киирдэҕинэ. Мин аҥардас кэпсээммиттэн ханнык спектакль көрөн кэллиҥ диэ диэн ыйытар. Уландаҕа үөрэнэр кэммэр. Ону биирдэ эти корабль уродов диэн биир интириэһинэй оҕуһу көрдүм диэтэҕим дии. Дьэ кэпсээри үс хоһоонун диэтэ. Уонна кэпсээн баран ол онтон ол дьоннортон сиэттэрэн кини айгыраабыт хараабылга диэн сүрдээх үчүгэй инсценировканы суруйан таһаарда. Ону образтарын онно өссө бэйэтэ эбэн биэрдэ, хотугу дьону иҥин барытын хотугу биис уустарын кытта эбэн биэрдэ. Ону буоллаан ити как раз ол биһи союзпут ыһыллыытын тематын көрдөрөр били хайдах эрэ хараабыл баран иһэр хараабылбыт тимиргэх курдук буолбут балаһыанньаларыгар ол ол темаҕа сөп курдук этэ. Уонна буоллаҕына уруулу хараабыл уруулун буола ол били туга диэндэрий маны. Ону боллааны Иван тутуохтаах буолла хепте. Ону була Федот тутта. Хепте. Онон боллааны хим бир өссө хим хөпкө баран иһэбит диэн буолбатах хепте. Ол туохпут. Пока ол да болор ол уруулу үрдээҕис хохоннох туох этэ. Кини спектакльлere туруорбат. Кини районный масштабтаах. Ол иһин кыһына таарыы диэн бырааһынньык. Өссө сыллата барар. Онтон аны хайанын ыһыаҕы ыһыах ыытар этибит. Онно даже хаайыммыт бу ыһыах ыытыыга үрдээх тымныы буолар. Саппыкылаах, чылырейкалаах ыдьаммыт ыһыахпытыгар барар этибит командировкаҕа. Оннук ол да буолла син бир ыһыахтарбытын биһи районнай масштабтарбытын ити культурабыт үлэһиттэрэ тэрийэннэр биһи ону барытын актыыбынайдыы үчүгэйдик ыытар этибит. Барытыгар туох көрүү фестиваль баҕа буолар. Онно барытыгар уонна ол Тумха театрыгар үлэлиирин таһынан тыа кулууптарыгар таххан обязательно көмөлөһөр. Практическай көмөтө диэн элбэх. Уонна уопсайынан туох олох хатаабат туга диэн суох этэ барытыгар. Барытыгар. Туох парегияҕа Туох парегия барытыгар барсар. Уонна барытыгар бэйэтэ ураты көрүүлээх, оннук этэ. Дьаһаллаах, уонна тиийимтиэ оттон бэйэтэ эмиэ методикалаах ньымалардаах буоллаҕа дии, бу профессионал быһыытынан Наһай Михаил Михайлович. Холобур кэпсээтэ ити хараабыл туһунан. Аны туран мин дойдубуттан Мооруктан Нурай кулууп сэбилииссийэ миэхэ звони гынна. Биһи манна кыра биидьик оҕото баар, ол туһунан испиктээкил били оройуон күрэхтэһиитин көрдөрүөхпүтүн баҕарбыт диэтилэр. Онтон ону ыытым миэхэ диэтим. Оны ары төлөпүөнэн ыыттылар, ары көрдүм. Аны, аны били шоу концерт курдук вот да. Ону мен ол кэнсиэрин баран бараммын, ол сүнньүнэн өссө эбэммин таххан мооруктарга спектакль туруордум. Биир күнүһүгэр. Хасыарда уоҥҥа тиийбитим, киэһэ уоҥҥа төннүбүтүм. Ону булан кыргыттарга эппитим, иһи барытын мен хайдах оонньуурбун уонна хайдах буоларын маннык аппараакка уста кэбиһин диэн. Ону кыргыттар олоронан аппараатынан уһуллар. Мин сарсыарда уонтан уоҥҥа ыла барытын испиктээкили барытын оонньоон көрдөрөн биэрдим уонна артыыстарын талан биэрдим. Уонна маннык-маннык буолтунан кэлэ аллар. Хас биирдии артыыһы хайдах оонньуохтаах барытын. Кулууптарга эрэтэбин. Это артыыстары көрдөрөн биэр уобарастарын эттиэ. Эп кэллим. Тим бэйим кырдьыкпын эттэхпинэ арааһа хатаабаттара буолуо дии санаабытым эп диэ. Онтон туран Уонча хонук ааспыта кэнниттэн миэхэ эҕэрдэ хорук диэн кэллэ. Мэҥэ Хаҥаласка биһи бастаатыбыт диэн. Бу кыргыттарын ол биидьиктэн көрөннөн барытын репетициялээн мин эппитим курдук оҥорон бараннар өссө ити устуруой материал барбат ити ыраахта из Аспаны онтун көстүүм тикпиттэр өссө. Ыраахны ыраахтааҕы да бар, генерал да бар, наһаа маладьыастар олох. Олох оччолортон онлайн үөрэх курдук буолбут буолбат. Алтан сыл тухары культура стипендиятын ыытыллар. Дьэ ол ол эйигиттэ көрдөспүттэр культура стипендиятыгар нэһилиэктэр күрэхтэһиигэ. Оннук, конечно, оннук үлэ таҥныбыт дьонно первое местени ылаллар да. Онно өпөтөгылы уруулу ити саха уолу туппут онно. Онно да. Ну саха уолун туттарбытым онно. Оннуттан ол сынньанарын олох ынньамматах сайын буоллар эрэ наар дойдутугар суолаҕа баран окко үлэлиир этэ. От харбаһар хаамай ол таптыыра сынньалаҥа. Ону биирдэ биирдэ туохха барбыппыт Кубаҕа барар этибит. Биир мен холобура баччааҥҥа да ол кэнниттэн ханна да эннирикпин. Тамара Константиновна биирдэ эттэ. Чэ, дьон барыта омук таһыгар омук сиригэр таххар. Дьээн биһи барыахха диэтэ. Онно арай таллыбыт, талла кини Марокко уонна Куба диэн буолла. Ону Кубаны арай чэ Куба барыахха диэн буолла. Ол Кубаҕа Куба любовь моя диэтибит. Аха. Дьэ онно кырдьык наһаа да сүүрбэ хонук устата сынньаммыппыт. Наһаа дьикти, ол онно да баран Тамара олох сүгүн сылдьыбатаҕа эптэ. Туох да ону концерт бөҕөтүн тэрийэн саха группата элбэх буоллахпыт. Основном барыта летчиктэр группаларыгар түбэспит этибит. Ол иһин нууччалар үксүлэрэ пилоттар кэргэннэрин кытта уонна буоллаҕына онно аҕыйах сахалар бааллар, горнайдар игин бааллар этэ. Олох биир да киһи тохтообокко мероприятие ыыттарар этэ. Холобура миэхэ хомуска оонньотор миигин Ону гитараҕа баяҥҥа оонньуур уолаттар бааллар, нууччалар да буолар, уус нералар игиннэр бааллар. Олорго хайаан бэйэтэ ырыатын ыллыыр. Хомуһунан аны дьэ хомуһу мин олох хомуһу мээнэ Оонньуур буоллам, үчүгэйдик буолбатах хэпте. Ону просто хомуспун батыһа дьан эккирэтэллэр, былдьаһыы боҕолор. Уонна кырдьык экзотика үрдээн өргө тиийдойдүтэ. Ноябрьга тиийэн бараммыт, бу 42 градуска вообще үс күн устата кыайан ханна да таһадьа таххыбаккабыт туохха ыппыппыт. Онно буола мин ол Кубаҕа сылдьарым тухары утуй да утуй буолабын. Ону миигин ол группанан Утуйаана Куо диэн ааттаабыттара. Эпти. Тамараны була Дьэргэйэни Куо диэн. Бэйэтэ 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 ааттаммыта ол. Чэ мин Дьэргэйэнэбин диэн эпти. Онно уонна миигин олох кэлэн кыыһырар да биэчэригэр киэһэ бассымаары гынабын эпти. Ону кыыһырар. Мин 2 тыһыынчаны төлүү төлүүбүн эн утуйаргын көрө кэлбитим дуу диир эпти. Диир онно туох олох били суубатын атыылаан туран былыр страховка диэн баара дии биирдии тыһыынчалаах. Онтугабытын ылан бараахтаабыппыт. Ол хүрдээх улахан 5 сылы быһа мунньа-мунньа мунньа-мунньа баран онон тиийэн олус экзотика онно эмиэ тиийэн баран хоһоон айах сон хайы охсон олох туох наһаа үчүгэйдик түркө аска үөргэн аһаан хайыр этэ барыта туох ас буоллаҕа фрукта үөдэн оннук маннык ол тугу да эппэккэлэр эрэ черепаха дэтин сиэтэллэр ол краб игин барытын чэ кириһэн сиэрэ бастаан киирэ киибин мин хайдаҕын диир дьэ ол курдук наһаа үчүгэйдик сынньанан кэлбиппит 20 хонукка олох туохтан өрүппэ харааран. Онно биирдэ Карибское море, Атлантический океан дальше бара турар буолла. Ону көрөн тураммын наһаа ыртык муус маҥан хараабыл барда. Ону көрөммүн дэлби сайыстым. Хэптэхэйдэрэ уу дебуту аттараахын дебути дьиэбитир барбыт киһи хараабылынан дьиэ курдук турдахпын арай Тамара сылдьан ол дьэ бири дьэргэҕэ сылдьан онно бара дьаһайаҕа сылдьан көрбүтэ мин ханаргы турар үһүбүн бэйэтэ кэпсиир. Ону кэлэн ыйытта хайа хайаатыҥ диэтэ. О дьэ наһаа аһынабын диир үһүбүн. Кими аһынаҕын диэтэ. Робинзон Крузаны диэтим хепте. Киһим бана хатты сиргэһиллээтэ туоххуну ол Робинзон Крузо мин оҕолорун ахтыбыта буолуо диэн санаатым диэтэ. Ону аттым ол хараабыл бара турда дии-диибин. Хайдара наһаа биһи дойдубутугар барда быһыылаах диибин онно күөх да күөх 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 халлааннара күннэрэ бирээмэ бырды кыһыр ойугар курдук. Онтон ол барарбытыгар очон туох да литература эҥин суох тугу да аахпатахпыт. Мин буоллаана булаһатааммын ол Робинзон Крузаны аахпытым барарбар эпте. Ол дики баҕар майгынныыра буолуо диэн. Онтон була Тамара кэлэн баран Робинзон Крузаны аахпыт. Уонна бэк киһи анаргах курдук эбитэ. Диэн кэнники күлэр этэ. Эгин таах мөхпүппүн диэн. Ол курдук арааны көрдөөх случайдар да баар буолаллар этэ. Хойут түүн бүтэн баран хоно кэлэр. Ону били хараҥа уулуссаннан оччолорго уулусса уот иҥин хуох буоллаҕа дьоно хараҥа уулуссаннан хоҕотоон кэлэригэр били иһигэр түүлээх хонун түүтүн таһыгар гына тиэрэн баран ону кэтэр уонна ыкка аһылык хүгэн кэлэр рюкзакка мунньубут ас аһын уонна киһини көрүстэҕинэ хобус сөрүөн көхсүн этит тэтит буолар онно өһөтөрүн да өһөтөрүн буолар үһү ону дьоннор уулуссаннара түө туораан биэрэллэр үһү киниттэ куттананнар ону үөрэн аҕай кэлэр хата тэҥҥэ кэллим дьону барытын куттаатым диэн хоно кэллэ оҕолор үөрүү бөҕө буолаллар дьэ оонньуубут иҥиннибит буолалларын эрэммит дьэ сэһэн сэппэн бөҕө буолар уонна аата эдьиий Тамара диэн күрүдьүөһэ элбэх кини хайаан даҕаны дьэ били уопсай түмсүү баллан даҕаны күллэрэр киһини наар. Профессионал да быһыытынан уонна айдарыытынан даҕаны, талаанынан даҕаны чахчы үрдүк таһымнаах киһи хайаан даҕаны бу юморы сыаналыыр, үрдүк юморы сыаналыыр киһи буолара олох биллэр. Тамара Константиновна артыыс оҥоро Ана ханнера уруулу биэрэн саҥарда ола суох киһитигэр хуо тигнарастан олох кыайан хаҥарбай оруолга кыайан киирбэппин та хайаан баран чэ боча эн туох массовкаҕа тыла оһох оруолларга киириэҥ диэтэ. Ата мин билети спектакльлэргэ музыкальное оформление оҥоробун тыаһатар музыканы тыаһатар онно гастролга киһи тиийбэтэ ол массовкаҕа киллэрээччи. Анна тыла оһох артыыс диэн буолаҕын. Ара видно били ханнете нучча халлаата стрелец буолан киирбиттэр. Аа, сөп сөп. Ханнere спектакльге Муомаҕа. Чердээх Лиса Куона. Онно киирэн Нучча история. Киирэн турдахпына кыра кыыһын ити киши курдук 2 сааттан алтатыгар ылынаа кулупка улааппыт оҕо. Мин кытта куруук сылдьа. Ол хайытыыр улахан чабуо баайт. Ити ити саллаах буолбата ити мин папам. Улахан баайды дьон күлэн тоҕо бара. Тамара девушка кыһыйаачча хаҥалаах кыыс. Хайан таһаҕарам байбити. Биирдэ мен хойукка ылы 11-ге ылы репетициялейбитте. Мен онно ол сааны кэнники директорым буолан Клубу сабан барабын, онно постоянно репетиция сылдьыһа, онон тиэнэн мааматыгар кэпсиир. Хайа тугун аллар диир ону. Ээ, бары үлэлии сылдьаллар, арай Тамара Константиновна үллээбэт, хаһыытыы-хаһыытыы олорор. Оны истэн баран өлө олох олох хойукка ылы санааччы ол кыыспын көрдөн сенни диэбит буола буола. Степаны уоннаттан инникитин өтө көрбүт быһылаҕа харамандайгыттан оҕо тойон диэн ааттаабыта. Оҕо тойонум диир этэ. Биһиэхэ буоллаҕына сайын уоппускатыгар кэлэр. Кэлбитин кэннэ ой Тамара Көстөкүүнүнэ Муоматтан кэлбит үһү диэн буолар. Онтон иһин сыбаайба буолар буоллаҕа дии. Дьону сараас дьэ кэлэннэр дьэ көрдөһөллөр. Дьэ баһаалыста биһиэхэ тамадалаара дьэ уоллаах кыыспыт ыал буолан эрэллэр диэн. Ону хаһан дакаастабат. Судовой үстүбүйэм эптэ. Ол хаҕана буоллаҕына билигин курдук хаччыгы диэ хуо. Барыта буор босхо. Ана тамада диэн өйдөбүл уопсанан хуо байбыгытар туһунан. Ону ол дьэ буолар күнүгэр дэ кэлэр, онно кэлэн баран бэйэтэ токкуйдаан кэлэр буоллаах. Онно дьэ былыргы бай буолар буолар үстүү остуоллаах буолаллар. Бастакы остуол, иккис остуол, үс. Ону барытын соҕотоҕуна туаттаах церемонията онто манта. Онто туран кэлэн сыбайба итерин кутуран бараллар буоллаа диэп. Онно кини сразу быхат булан маны эрийэн буһуйан, ол быһа дьайан илдьэн да ол быһа кэпси. О дьоло. Ынырыктыы үчүгүйдүк ыытар этэ. Мин сыбайбабын кини ыыппыта. Но макталым эдьиийбэр муҥура суох. Олох онно Ити хахайын оттообокко ол хыбайбалы ыйдаллар. Я, онтон туран Кинини үтүктэммин мин Ньурбаҕа тиийэммин эмиэ тамадалыыр буоллум дьэ. Икки сыл улахан ыҥырыкка ырыттым ээ олохтоох. Ити Субуота баскыһырын дьэ кэлэн дьэ миин ыҥыраллар. Оттон үстэ түөртэ тамадалаабытым кэннэ эмээххиним конкретно бобам үппүтэ. Элбэх ыгыс хабайбатын ыыппыта биһиэхэ Муомаҕа эмиэ барда. Ол эрэ буолбатах уоннаттан арааһынай вечер портрет игинте арааһынай темаҕа барытыгар үлэлиир мероприятие боҕуна ыытар, онно барытыгар бэйэтэ иилээн саҕалаан ыытар этэ. Олорор дьиэбитигэр уопсайга кытта Аҥа дьылы ыйын бары бары бииргэ бар. Уопсай дьиэтигэр биир остуолунан. Хаҥа дьыл оннук көрсөллөр көрүдүөрдэригэр елка турараллар, киэргэтэллэр аҕай уонна Хаһыат тоҕо таһаара. Хаһыат таһаараллар. Дии квартира квартиранан барыбыты бэйэбити подарок бэртэбит кэлиэйгэ. Туох бөҕөтө харыскалаах. Уонна концерт тоҕо ол бэйэбити концерт. Наһаа интэриэһинэй наһааччы. 12 квартира дии болды. Хайдахтаах курдук тапталтан бу Муома курдук ыраах сиргэ олорон дьону сэргэхситэн бу бүтүн улуус уонна республика туһугар олорон үлэлээбитин, хамсаабытын уонна бу чахчы даҕаны бу Муоманы бүтүн аан дойдуга таһаарбыт талааннаах ырыаһыппыт, мелодиспыт уонна режиссербут Тамара Константиновна Апросимова туһунан бүгүн быыс аһаммыт, өйдөөн-санаан ааспыппыт олус да үчүгэй. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги даҕаны бука олус интэриэһиргээн уонна махтана көрбүт буолуохтааххыт. Биһиги ыраахтан, чугастан кэлбит ыалдьыттарбытыгар барха махтал буолуохтун. Кэлэр кэрэ кэпсээҥҥэ көрсүөххэ диэри. Арҕаны сарылам нуктан, сарда